Aina hai lamsto ko norok na ani ketal blogo hingke angke tabuk pungni mai rok jai pekha hingke tabuk norok nugui no mangkha na ani nog sili lagai hingke obono ang tabuk poriskar khalai begera nai tang ma cherai tongma bagui ano cherai tongma bagui asuk daily no samung to khalai maya hingke jephru jora mano phuru no ma khalai o hingke ani nog rok poriskar khaijige balgui tongkha ba hingke tini ke kisa jora mangkha ba khalai sino hinui hingke baira o hingke tabuk wati wai tongo sini yango hingke abono kisa kisa wati wai tongo ta asuk to panya hingke bo bini thwngjaknai bo kisakano khiklai rwbai o poriskar khaimang no salo 2-3 bar ma lengsugo abono ma kutugo waisa waisa ke asuk ta pisarti hinui je nangma sini kariti hinui hingke abono tabuk pono poriskar khaibai kisa nog rok phari rwbaigera nai bisima sama bo asuk kaham ke nog rok kongoi pharima liya hingke abono bithi rok chajak yangui tongkha hingke molom rok rwpana se o bisima samani tesa hamliyo hingke kaisa doctor o thangkha hingke bithi rok sanai tui khaina hinui tongo hingke golomkai bini bo thungui tongjago haino saisung no bini bo tei dol kwrwi bela oro saisung tongjakma ba saisung no thungo hingke ko bisi am bagui no nog bisi purugo ta saisung thungui tongma ba tabuk hingke ang sari ni mamui songno nai tongo nog nugui mangkha nani yaktam thupjak obo hingke batima morong bokong hingke ang obo mangso bai tini songna hinui khugui tongo hingke motok jinis hingke to ang thokjago haifano yakrok motokma bagui asa agi rok khe chajagya hingke ba hingke takama khe thupui fano khugui chasino hinui thokjakma ba hinui khugui tongo hingke moblai no hingke alada khe chanai bokong sini rwnai mangso o omo khe mangso suui naka hingke tei oro khe risun haising tei moso gudugui naka hingke tei piyaj helewui naka amsung noi ko morong bokong hingke khugui nabaikha piyaj aro mani rupa khata takui piyaj risun haising moso tokjak taburi kolnai কয়েক সেকেন্ড সময় জানাই আগুন পরে দিয়ে নাই 1 চামচ হচ্ছে না ধনিয়া এই ধনিয়া है जीरा लाल मीट मसला tuh kisah marsina bahaya aja motom kamu igulo moro untuk mutimu jika tabuk mangsa renai orang bokong tabo kisa som regeranai som kebang hingke pabui pan mano tang bo hingke moji hai janila komuni tango hingke abono eklogi som ri hingke jawo hingke khokologui songnai horbo kisa abono lem ke ma songnai tamba horka kebang kere hingke datina khamproi kamke moji hingke mali pan manuta hingke ambage hor normal kere keja ro kokoli hingke jawota hingke ani mui to moji ni phakhe ko neta kisa gorom rubui kaham ke kolui kholobui koyek second bagui toni renai hingke tabuk an mui kari simang khabo ready hingka sana bagui hingke tabu an mai khuri naka hingke diboni mui kisa tongo ro hingke lebu tongo hingke mai jaga nako nai tongdi mai chơi tùng các cây bài tất cả muối ya punya kan tamo cari saya suami cari
hingga tinin bagai video asa nung sinai hor kaham jotono no